tiniwo sing sakni musung tui tongmani jorao phaisok paikha sak jehai tongthokna musung mokol jehai naina musung arono phaisok paikha kwbangma borokno manakmani dugar bisingo sakno khariwi paikha arono wansukmani sungsarbai gdalui sakno saisung khlai paikha nukjagya a agini sibukbai buljagui basakno phalui paikha yago mobile ni simi phataro nasikma keplengya bai a sumsukni sikol bai khajagui paikha phaiti sing tini masturbation eba yakhitari sakni saklom eba sperm khibimani koknotui wansuk laeno abo salarok simia buriroknibo a jingjal tongo kwbangkhuk joraono siklaroni thanio a addiction phaisok poimani nugo abono sing khulukjak nobaro satoygani bai drekhe abo jingjal kotorma ongui thangte tongo tamo khlainai khlaiya huijagui lama naitugo abo samade klai nasaya wansugui palmaya ongo tamni hinba baksake sao chau hinai baksake chaya hinai samani bai waisaya waniya kwbang mano yakannani chaitogui naikha haipano manya salo waisini simi waisini slai kwbangbo masturbation khlainai tongo aboni bathaino sakno saisung khlairi payo depression phaisok payo samungo efegongo kaham wansugui maya sakni bagaibo buini bagaibo jora hamjao aborokno suicide phasingo tlangai thango abo bosago simia pholao belai khena kuthukke mari bujagui thango sakno chayakhe wansukmang poito belai payo kaitor baisalo gijao thangnani bukha nangya ongo kaitini kok khnawi bukha tongthogya ongo mukturi phayo tamongkha saiman slabya ongo jora jorao hamo tei haino hai jora jorao ongui phayo kwbangma kok wansukjakmung phayo abo jingjal kotoi rediba bisikse nangui tong o ksengjak sumsoni yakni yoknani abono se sana nangsugui tongkha council nangsugui tongkha tamo khlai yok sinai lama ba boko masturbation borok ahaino sogiya abono dagarei to bunai ongkha nini mokol te nini wansukmung hamyarok porn video kwbangma clips kwbangma magazine kwbangma movie rokni bisingtei photo eba video eba article hamya khuk tangoi bukhao lopjang mabai manani musung mabai wansukmung hamya bai gdalui payo phataro kepleng mokol bai chalano eba burino naharjagyani bai manakmao sakno saisung khlai sak saisungno sexual satisfy ongnani thangrugo jora jorao a burino eba chalano ganao sexual intercourse khlainani musungjago eba abono manyakhe homosexual phano lai thangtrungo abono ongkha chalabai chala burui bai burui gadalui sexual satisfy ongmani jora jorao abo asike tolao thango bohok kaisani borokno suda hamyakhe wansugui payo aroni simino rape tei affair bo phaisok payo hinke abo belai kheno kirima singsase aroni yakni le yoknani nango aroni yakni yogya hinke kaitor bai salai lama se koronai asakni musungtei tongnai pholani yakni yoknani le belai nangsuka jorale tabukno phaidi bible kathani bisingtei a bemani bithino naituklaiyano ang jotoni ongoi nini ongoi ang kaiton thani prathana eba suriwano maigadang kaitor nono belai hambai o video ni bisingtei ang o takhukbai o bukhukbai ang kok saimankha kaito boni সমস্যা belai kheno kotor abo ningsiwo প্রভুনিন thaniya pharo o borokno bo tini jodi khaki philei tini jodi nini thani a tomong hamyano a sumsoni yakni yoknani bagai khabera sugu hinkhe nini khairok mabaikhe ningbono tuidul sidi kaitor nini khairok mabai hamjak mabai bono nakarei ningbono lamkatal disidi nini phola kathar bai tuiduldi bo tinini simino hamui khanangoi nini kok thai kok baikhe torlogoi mechurongoi ningbai kiringoi manani bagai subasidi kaitor ningbono hamari khlaidi jisu nini mungbai sano amen masturbation eba solo sex akok elambago mungsao phano srai ke sijak grei Pia elambakni yapang bijab 38 ni 9 ni simi 10 unani koknole borok sayakhe eba misinterpreted khlayo baksa borok saw sakni saklomno haw khiklai manise unani sumsogongkha hwnei salayo pia abutang omahai saya kaitor unanno boni sakni saklomno haw khiklai mani dusbeida hinba unan sakangno kaitoni birudde thangka boboni
thijak patani bongsono boskango talangnani bagui gosiliya aboni bagui se bo kaitor bai butharjago abo masturbation ni kokya abo kaisa hik saite family no boskango talangyani kaitini kok khanayani kokse Matthew 5 ni 27 simi 30 aro thangai sing khuk tangkhe saiman nai obo tangle masturbation bai direct nangjagya phano masturbation no dagari to bonai a keplengya mokol bukhani lupsa baile nangjakse khuk tangano buitala ta ongdi hinui sajakmani a kokno norok khanaka kaitor belai khano clear ke message rio buitala ta ongdi hinmani sing sakangno saimano singabno sakangno khanajak Pia Jisu Kristo a buitala tangde himano te kisa kusugo tlangai a kokno sao pia ba angno o kok sao buri khoroksana phono nugui sak tangna musungnai borok bo kha bising lupja ongma klayo belai kino srai sing a mokol bai hamya wan chukjago a mokol bai no hamya na haro te a hamya ni monak mao buljagoi no sing a samung hamyao a tomung hamyao o solo sekso sing thangai soguyo abo belai kino kirima singsase sing aroni yakni yoknani nangnai asini naharmung hamya sini aje lal sapurno wanchumung bai naharmani aroni yakni sing yok sugnani se nangnai al lupchani yakni yoknani nangnai sing bahaike yoknai himale kaitini phola sino subanai kaitini phola abo mano ningmaine himpano phiaba ning sakno kaitini thanio khaya pharsogui soike kaito nini a khaya bharmano nai nini sumchokno nakarma bisingti bo phola kathar bainono subanai kaitini khairokma belai kotorse kaitini khairokma nini sakao je puro klai phayano ning tabokno tinino ning sumchokni yakni atomung hami yakni tabokno no kaitor hamri oimano aboni bagino nini yagrani mokol no sumchoko khiklaikhe abono ekrege khibiri nini bebak bosak morkeo khiklaijak mani slai bosakni mungsase kamama phano hampugo belai keno srai a hamya naharmung bai ningje somjogo thangmani a puilani a naharmung hamyani yakni ning abono manor nai aroni yakni ning makati nai aroni yakni ning makharnai je saklai pano ning aroni yakni yoknani kokna se sawo nini yagra yak no somjogo khiklaikhe abono tanchoi khibidi nini bebak bosak morkeo khiklaijak mani slai bosakni mungsase kama phano hampugo kopino o tomung sitrale a hamyale nono somjogo buthari painai ning morkeo klainani phano tongo aboni bagai ning aroni yakni yoknani bagai ning jisuo khabera sungna nangnai ning aroni hamnani bagai masturbation sumchokse singtabok saiman kha masturbation sumchokse tamni hinba aro sok painani bagai encourage khlanya yongkha wanchomung hamya sex khlanyani musungmani pornography naimani aboni bagai a encourage khlainai wanchomung hamyarokno se manirokno se sakang khibinani nangnai khibi mankhe aro kapla yongkhe yang yak khitari saklom khibimani yakni trekhe ning yogi manano abo salsa salnei control khlaima bai simia tinile yakar sinai tinino las hinma bai buya aroni khaki filnani se wanchongnani nangnai u-turn ma khlainai ya phangno sakang ma sasunai yagulo trekhe a masturbation no maya karnai bokhrono kajang ke wansugui waithamni wainiyo wainini waisao waisani tei mungsao kuriyo sok phainani nangnai phia moitonaldi aborni slaifano phan ganang kaiton thanio asa erokno gosiui kubui bakhabai yakarnani bagai bonosuri khe kaitoni khairokma belai kheno kotor nisao a kaitoni khairokma nini sakao tabukno sokpaikha hinkening tabukno arni yakni yoksugui hamsugui mano ebakhe siur trekhe hamuibo mano hase hamnai khabainani mungsapano kurui sijak tongo 1 Korin 10 ni 31 hakenorok mungsasuk samung khlaipano saphano ningphano noro bepak samung kaitor lobjana teikhe khlaidi belai keno srai sing je kono samung khlaiphano kaitori mungse lobjangnani nangnai hini sao sing o samung rok bai kaitoni mungle ki saphano lobjagya phiaba somchogo se klai thango sing kaitor bai se chalo kaitoni niyom no se sabayo kaitor sino a sexual systems namani abo hik saini bagai se snamani hik saini hamjak mano khanani bagai snamani se phiaba borok saisung sexual satisfy khlaimani bisingtei salabai sala bori bai sexual satisfy khlaimani bisingtei kaitini sraimungo kaitini jolimungo phai sokpayo abose belai khono kirima singsa aborok bai kaitini mung lose lobjagya hinke ang tamnei aro klai kaitini mungno ang lobjaya khlai tongnai arni yakni makatinai arni yakni makharnai 1 Korin 6 ni 19 ni simi 20
Norok sawi manyada norni basa gongkha norni bisingo tongnai phola kathani nokthar a phola kathar bai rijak mase norok tei sak ni liya norok kaituni se bo norok no paikha aboni bai kaitor lobjana teikhe norni bosakno samungo phnangdi belai khno srai kaitor sini a bukha bisingo boni mondir snam kahani sao kaitor singbai tongphaini bagai singse boni mondir abon bagai a mondir no boni mung lobjana teikhe samungo phnangdi hini sao o kaituni kokthai kokrok nono encourage khlainai hini ang poito khlaio asumsoni yoknani bagai lama tongo kurileonia phiaba sing soi seke khaki philnani se nangnai musung mani belai kheno nangnai tini kokriwo khana pogoi thango amahike onglak tini kokri khake tini no abo complete ongna nangnai khana abo tei repeat ongna nangye teikhe parike o masturbation ni yakni yoknani lama tamo sing naile no puila khe ning kaiton thari nakar ma sannai nakar sanmani no ongkha puila tei nangkukmani lama kaiton ning jefro khabai khukbai a somchok chairok no yakarnani bukhabai khe kaiton thani ning nakar sanchogano kaiton nini a nakar sanmani no kaham ke nai nini pap no khoma khlaimani bisingti kaiton no phola katha ribani bai ning arni yakni a puila no ning yogui pai mano ning surimani continue khlaima tongnai surimani tasodi nini suriman no ning tebo ma barinai kaitor bai nini a kok samani kaitor bai ning kiringmani aboni a rokni a hamya obasni yakni no katri tlangai mano aboni bagai nini surimani ma barinai nini surimani kobangni kobang ma khlainai abo bai ongya khoinke tebo kobang surimani ma khlainai naidi sure nini a hamyani yakni ning kate oi thangmani saise marigulak ning jefruo a masturbation ni bagai femlok jago afruo aro kasayati khe sakno katri oi ma thangnai jora hamyani yakni ning sakno katri ni bagai arni mak kharnai singnugo joseph no egypt ni asirjek bobai thunani bagai koimani abo salsa salani ko gya bono koimang tongkha hini sao phia babo arni khari thamani singnugo boni rikhibi oi bo khari thamani singnugo singbo a poribesh hamini yakni mase ma kharnani lama mase ma naitungnai je saklai pano nini a mokolno gatma khlainai nini a mokol boyang thang a mokol tamo nanyani musung abono gatma khlainai lobmung bijab 101 ni tino tamosa pharising naileno ani mokol bas ngo mungsa hamyano toniglak lama hamyao himei samung tangai rokno ang naisilero abo angbai godalei tonglak belai kheno srai se mokol bas ngo mungsa hamyano ta toni dehini sao abon bagini mokol bas ngo tamno ning nanyam musung a hamyano nanyam musung pro ning ta nahar dehini sao ta toni sidi hini sao arni yakni ning kate wise ma phaisine hini sao nini a mokolno gat thajiri sao a nini mokolno tamo bai gat thajing ke kaitini phola bai kaitini kok bai kaitino kiringma bai surima bai khening a nini mokolno gat ma khlainai ta kaisa lama hingke kaitor bai kuthu kukni halok snamnani nangnai personal relation kaitor bai nini kaha mongsugan nangnai boni kokthai kok bai khe tor logoi basana nangnai kaitini samungo ning biji ongnani nangnai te kaisa tamo himale kaitini kokno kobang khe ma khnanai kaitini kokno kobang khe ma sanai tei nini pholano kaitini kok bai ok supung suknani nangnai pholani samung kobang kok sanani nangnai kaitini kok bai kiringoi kaitini kokthai bai kiringoi nini a pholano ning jefru mature ongano afur ning aroni yakni yogoi thangmani bo ning terbo mariglak te kaisa arni yakni yoknani lama hanke joto femlok jakmani yakni katewi phainani bagai kaitor lama phunugo femlok phaipro ning kaitor thanio totally surrender khlaimarinai kaitor thanio ning kipili ma thangnai te kaisa hinke saisung ta tongni sakno saisung khe nok bisingo khawoi soboi ta tongni godaldi borok ka hamrok bai kaitoni pholao rakjak borok bai kiringdi kaitoni samung tangnai bai kiringdi kaitoni kok sanai bai kiringdi paithago hinke shaitanok kebengdi hini sao james chaini sat hake norok kaitoni thani bomdi shaitanok kebengdi hake bo norokni aroni kharnai muitunardi o samungrokni uklogo shaitani yakse puila bose nono aro tlangai tongo bose nono aro encourage khlai tongo bose nono tuidro bose nono kabagoi nomjak ahoni bagoi ning shaitano mase ma kebengnai shaitano ning kebengnai hinke puila ning kaiton thanio ma bomnai hini sao totally kaiton thanu surrender ma khlaini hini sao tei shaitan ni narni kharima thangnai hini sao shaitan kharka hankeno ning arni yakni yoknai paithago okok sai ang mathangna musungo naidining omhai khlaike o somchokni senangni yakni yogoi nini yago control phaisok payano
aboni yagulo bo 15 din eba mas kaisani yagulo khlainani musung phano ning aroni yakni yoknani nini yago control phai sokpai mabai ning aroni yogui mano jorao yogui manliya 15 din eba 1 mas ni yagulo phano ning masturbation khaijagi paikha hinge ning puilao je khlaimani aboni slite double ning khlainani bagai ma saitoknai ma khasiknai hinke hamsuknai no hamsuknai kaito no hamari khlaitu ning pholao tollogi manthung amen.